بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نويت التعلم والتعليم والنفع والانتفاع والتذكر والتذكير والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. فصل. موجب الغسل جنابة بخروج منيه أو دخول حشفة وقدرها فرجا، وحيض ونفاس ونحو ولادة وموت. Alhamdulillahirabbil alamin, kita masih diberikan taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala, bisa berhadir di majlis yang mulia, di majlis pembacaan salawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan berkat kita membaca qasidah Burdah tadi, kita akan mendapat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam, dikumpulkan bersama beliau di dalam syurga. Amin ya rabbal alamin. Masih membahas tentang masalah mandi wajib. Akan tetapi, pada minggu yang lalu kami lupa bahwasanya mandi itu bermacam-macam hukumnya. Mandi itu ada hukumnya yang hukumnya adalah lima. Yang pertama wajib, yang kedua sunnah, yang ketiga makruh, yang keempat haram, yang kelima mubah. Kita tahu sendiri sudah arti wajib itu adalah apabila dikerjakan berpahala, ditinggalkan berdosa. Sunnah dikerjakan berpahala, ditinggalkan kada berdosa. Makruh kebalikan dari sunnah, yaitu mengerjakannya tidak berdosa, tapi meninggalkannya berpahala. Haram kebalikan daripada wajib, meninggalkannya pahala dan mengerjakannya dosa. Kalau mubah itu dikerjakan, ditinggalkan, tidak berdosa dan tidak berpahala, kecuali diniatkan dengan niat yang baik, maka sesuatu yang mubah itu akan mendapatkan pahala di sisi Allah. Sebaliknya, apabila yang mubah itu diniatkan dengan niat yang jahat, maka pun akan diberikan dosa. Wal iyadzu billah. Mandi wajib itu apa? Nah, mandi wajib itu seperti misalnya sebabnya ialah junub, atau sebabnya haid, atau sebabnya nifas, itu ialah junub. Maka apabila seseorang ini junub, kemudian handak sembahyang, maka mandinya adalah hukumnya wajib. Apabila inya dalam keadaan junub, tapi kada handak sembahyang lagi, maka mandinya itu belum wajib lagi. Jadi harus ada dua, junub lawan handak sembahyang, atau junub atau haid handak sembahyang, atau nifas imbah tu handak sembahyang. Tentunya apabila mandinya, mandinya bila sudah habis haid dan nifas tersebut. Itu mandi wajib. Mandi sunnah, nah ini yang banyak mandi sunnah. Ada yang mandi sunnah itu ialah misalnya sebelum berangkat sholat Jumat. Misalnya mandi di hari Jumat, itu sunnah hukumnya. Tapi bagi siapa? Bagi orang yang hadir mengerjakan sholat Jumat. Lalakian bebinian. Bebinian bolehlah sembahyang Jumat? Nah, bebinian sembahyang Jumat hukumnya boleh. Boleh inya. Kalau ai sembahyangnya kada sunnah jarnya, lalakian haja, kada. Bebinian pun boleh. Jadi bebinian itu tidak wajib Jumat, tapi bila sembahyang Jumat maka berpahala. Bila bebinian nih handak sembahyang Jumat, maka sunnah kah inya mandi, sunnah inya mandi. Bila kada handak hadir Jumatan, maka kada sunnah. Jadi mandi Jumat itu sunnahnya bagi orang nang handak hadir Jumatan. Itulah perbedaan antara mandi Jumat lawan mandi hari raya. Kita parak sudah hari raya, pacangan makan daging, tambah darah jadinya. Nah, walaupun di keadaan nang PPKM handak diberlakukan, tapi insya Allah ada haja daging mahadang. Kada mahadang pang, diambil. Apa bedanya mandi Jumat lawan mandi hari raya? Bila mandi hari raya, nang kada hadir sembahyang kah, nang hadir kah, tetap inya sunnah mandi hari raya. Lah. Nah, lalakian, bebinian, kakanakan, orang tuha, bila hari raya sunnahnya mandi. Pabila mandinya itu masuk waktunya? Masuk waktunya mulai pertengahan malam yang kedua. Mulai tengah malam bolehlah sudah mandi hari raya, boleh sudah masuk waktunya. Pabila waktunya habis mandinya itu? Sampai terbenam hari raya tersebut. Jadi anggap hari, misalnya kita hari raya hari Selasa. Nah, pertengahan malam Selasa, tengah malamnya itu boleh sudah handak mandi. Yang jam 1 sudah boleh mandi. Kalau misalnya pagi kan auran, macam-macam napa kah kena menjaga tamu, kada kaubaran lagi mandi, mandi tengah malam jar, bolehlah masuk sudah mandi tengah malam. Nah, misalnya, jadi mulai tengah malam jam 1, habis waktu mandinya kapan? Kena maghrib, maghrib hari raya itu habis. Jadi hari Selasa maghribnya itu nah, hanyar habis waktu mandi hari raya. Oh, berarti bolehlah mandi hari raya walaupun imbah sembahyang? Boleh, mun sebelum mandi, mandi dahulu, mandi. Niatakan apa niatnya? Nawaitul ghusla Idil Adha, kita Idul Adha, sunnatan lillahi ta'ala. Kakanakan halus nang kaini nah, niatakan mamanya ka abahnya mandiakan. Nggih. Kaya ulun bahari kanakan diniatakan. Nah, inya kan kakanakan ini, kakanakan nang belum mumayyiz, niatnya itu kada sah lagi. Jadi siapa yang meniatakan? Kuitannya, mamanya. Atau siapakah? Pokoknya nang memandiakannya itu nang meniatakan. Kaya kita bahari kan, nah diniatakan. Kaya apa niat, lafaz niatnya? Nawaitu ghusla li, siapa, bahasa Indonesia aja gin ya kalo. Inggih, sahajaku memandiakan anakku misalnya, atau cucuku, bila kai, atau memandiakan adingku, anak kemanakan, terserah aja sambatnya, nah, pian nang halus-halusnya. Nah, itu walaupun kakanakan lah. Apanya? Anak kemanakan boleh aja. Nah, siapakah pokoknya? Ya. Nah, ini bini pang memandiakan bini aja. Nah. Iya. Itu mah bini seorang, baimbai aja mandi. Nah, bini seorang. Nah, itu hari raya. Nah, tuh, itu mandi sunnah jua, mandi hari raya. Nah, banyak ai lagi mandi sunnah ini, macam-macam. Mandi handak bakukumpulan nang kaya ini nah. Apa sunnah jurang mandi. Kena kasihan kawan di higa, kaciuman awak saurang, ingut-ingut kan jurang digahani kawan. Mun saurang ni mana marasa diri, inya tabiasa lawan baunya. Bau saurang ini nah, cium ja nyamannya. Mun bau urang, inya marasa nyaman sudah. Amun urang nang mancium bau saurang, han kada nyaman. Biar mandi sambilan tu pang. Nah, itu caranya kena. Itu caranya mandi sembilan. Caranya itu mandi wajib. Memang mandi wajib itu caranya nang kaya apa kah? Kada apa-apa. Cuma sunnahnya lawan mandi sembilan tadi. Nah, ada nang macam-macam mandi sembilan itu. Nah, ada ulun pernah mendengar. Kalau di sana ulun mendengar lah, di Tarim, mendengar itu kubuy dari kepala dahulu. Dari kepala tiga kali, tiga kali. Imbah tu, imbah apa? Dia di situ berniat, di situ berniat misalnya mandi apa, mandi wajib. Itu jua caranya mandi sunnah gitu. Nah, ulun nang di sana lah mandi lo tiga kali. Imbah tu nang di bagian muka nih jar. Di bagian muka nih, nah kada langsung digabung. Di bagian muka nih jar lo tiga kali. Hanyar di bagian belakang tiga kali. Imbah tu hanyar di bagian sini tiga kali. Hanyar di belakangnya pulang tiga kali. Imbah tu digosok-gosok sambil itu kita kubuy itu nah. Gosok, nah, supaya, inggih, supaya banyu itu merata. Nah, ya. Nah, hanyar imbah tuntung itu terserah ya lagi. Handak besabun, handak besampo, handak besikat gigi, terserah itu. Nah, nggih. Nah, tapi ulun mendengar dari Guru Sekumpul kada.